Udah dong. Udah mulai. Nasi habis ya? Nggak makan ya. Udah cuma dua piring doang nasi. Iya. Gokil. Mana berapa piring? Sama lu sama lukum sih. Tinggal mie ya. Jalurnya keras. Iya. Jengkol, Pak. Jengkol. Jengkol, sambal. Tuh, Penatin. ikan asin, Telur. telur, Endok. satu. Sahdu bener. Habis main keras ini Bang Maul ya. Bukan main. Oh, Rizky aja pengap. Parah. CRF berani-beraninya dia ngikut gelombang kelek jalur keras. Ngeri. Ngeri. Kelekan semua ini. Cere Mas Ria Yoga. Apalagi muter balik. Kacau. Harus dicoba sih. Oh, tahu. Ya. Ya nggak jadi goceng dong. Kirain mau naik. Bawa Bang Haji. Oh, pada keluar. Kita camping. Nyesel pokoknya nggak ngikut. Main keras hari ini. Kang Uwa sampai ngap. Bang Haji ngap. Bang Riki ngap. Camping kita camping. Dua tenda. Nih ada ABG lagi dalamnya tuh. ABG, wah nggak ada, dia lagi makan dulu ABG-nya.